Misiangtho Martha Pawi Ni. Lungdamna Lai Siangtho, John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 11, a neu 19 pan 27 ciang. A zenzen in keimah in Beelzebul suangin dawite a hawlkhia ka hih leh, na nungzuite un kua suangin dawite hawlkhia uh ahi hiam? Tua ahih ciangin amaute in note thu hong khente ahi ding uh hi. Ahi hangin Pasian khutme tawh dawite ka hawlkhiat leh Pasian gam note tungah hong tung zo hi. Mi thahat khat in hiam tawi-in ama inn a cin ciangin a neihsate a bit hi. Ahi hangin ama sangin a hatzaw mi hong pai-in amah a zawh khit ciangin amah in a muan a hiamte a sut ding hi. Tua khit ciangin a neihsate laksakin a hawm ding hi. Kei hong pawlpih lote in kei hong langpang hi a, kei hong kaihkhoppih lote in a thehthang ahi hi. Mi khat sung panin khanin a paikhiat khit ciangin a khawl nading zongin a keuna munte ah a vak kawikawi hangin a mu kei hi. Tua ciangin amah in, ka nusiasa inn ah ka ciah kik ding hi, ci hi. A tun kik ciangin tua inn kiphiat siangin kipuah a om a mu hi. Tua ciangin amah pai a, ama sangin a gilo zaw dawi sagih va zawt a, tua mipa sungah lutin a teng hi. Tua ahih ciangin tua mipa a nuntak zia nunung penin a masa sangin a siazaw hi, a ci hi. Jesu in hih thu a gen laitakin mihonpite lak panin numei khat in, nang hong paigil leh na teepnawi in thupha ngah ahi hi, ci-in a kiko hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.